mutilé. Je sais. Mutilé, oui. Je sais. Dans l'ombre ténébreuse où se tisse la ruse, où l'âme est manipulée, où la vérité s'efface, s'épanouit la violence cruelle et recluse dans ce jardin secret où la douleur embrasse. Sous le toit des amants se joue un drame amer, violence, tissée de mots et de gestes bruts, là où l'amour devrait régner en souverain clair, ne reste que l'écho d'une tendresse muette et rebute. Dans les chaînes invisibles de l'esprit oppressé se perd la lumière de la conscience humaine. L'être réduit à l'ombre se voit dépossédé, son essence bafouée, sa liberté lointaine. Qui donc accentue la souffrance, la peine, jusqu'à plonger l'autre dans un sombre oubli? Dans cette valse cruelle, sans amour, sans haleine, l'amnésie, unique refuge, devient l'ultime abri. Qui, avec l'argent, est seigneur du destin des corps et des cœurs, orchestre le quotidien en tyran invisible. Dans l'intimité, déployant sa fureur, changeant l'étreinte en une chaîne insensible. Dans l'abîme du silence, de l'omerta, où chaque cri s'étouffe, où l'espoir semble vain et la douleur étreint. La fille, la femme majestueuse, porte ses plaies, souffre. Son corps et son âme lacérées, mutilées, violées, et un futur incertain. Le père, figure d'autorité désormais émasculée, témoigne impuissant de l'injustice cruelle. Son pouvoir usurpé, sa force ridiculisée dans cet univers où la vertu semble rebelle. La mère écorchée vive dans l'antre de la torture, porte le fardeau d'une affection dévoyée. Son amour, une sentence dans ce cadre si dur, où même la tendresse se trouve avortée. Ma fille, il faut se plier. La sœur, le frère, autrefois complices, à présent éloignés, regardent de loin la déchéance de l'innocence. Leur lien
jadis sacré, aujourd'hui est fané, succombant sous le poids d'une cruelle obsolescence. Et la petite fille, le fils, les amis, les amants, bien intentionnés mais perdus, naviguent dans l'ombre, cherchant à comprendre leur compassion face à un mal incompris et tenu dans un monde où même l'amour semble se méprendre. Mais c'est lui. C'est lui l'architecte de l'oubli qui sans trêve, où tout est transaction, avec l'argent comme sceptre impose les peines brèves. Son but, effacer la mémoire, laisser les âmes en grève dans cette lutte où l'amour seul élève. Et au cœur de la nuit, dans l'épaisseur du désespoir, brille encore ténu le phare refuge de l'espoir. Pour la femme séquestrée, mutilée, violée, humiliée, bestialisée et domestiquée. Pour le père castré, pour la mère et la sœur isolée. Il y a un demain où l'amour peut se réinventer. Voilà, dans l'obscurité, une étincelle s'allume, un signe de révolte contre ce destin qui consume. Dans le cœur de la fille, de la femme mutilée, violée, humiliée, un désir se rallume de se lever, de lutter loin de l'ombre qui s'accumule. Des âmes brisées qui ensemble résistent. Un hymne à la vie, à l'amour qui insiste. Une ode à la force de ceux qui existent. Car nous, malgré les tempêtes, les douleurs, les trahisons, nous tenons bon. Portés par l'amour, une vision, une mission. Jamais, nous n'enlèverons les gants. Un monde où l'amour dans les cœurs triomphe des prisons, où chaque être retrouve sa chanson. Mutilé, je sais. Violé, je sais. Humilié, je sais. Oui, je sais. Et je sais que dans cette nuit qui s'étend, que la lumière revient doucement, sûrement. Car dans l'écho de nos voix, dans les creux de nos mains tendues et des mains tendues, réside l'immortel nous, éternel
et entendu. Je sais. Oui. Je sais. Tu es. Tu as toujours été. Et tu seras. Parce qu'une déesse qui renaît ne meurt plus jamais. Ce n'est pas un requiem. Ce n'est pas un requiem, mais un hymne à l'amour incarné. Et dans la bulle de l'éternelle, infinie énergie de ton cœur, il y a toi, il y a moi, il y a eux, et il y a l'immortel nous. Oui, nous. Mutilés, je suis.